Ang tumalon ni Sarah eh. Sarah. Oh. Nauna pa si Sarah. Si Lips eh. Hanggang Sarah eh. Sarah. Teka, Lips. Nagsiselos si Lips. Nagsiselos si Lips eh. O, tignan mo. Lips, wala na. Si Sarah na, Lips. Magaling tumalon. Tawagin mo si Sarah, pamili. Nilalaro na eh. Sarah. Sarah, tawag ka ni Papa mo. Sarah. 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 Sarah, tawag ka ni Papa. Talon, talon. Sarah. Talon, talon, Sarah. Ay, Inaawat niya ni Caramel eh, oh. Siselos. Tawagin mo pa, si Sarah. Ayan. Sarah. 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 Oh, ay. Belo, Belo, Sarah. Belo. Isa pa. Sarah. Hop. Ang kaya tumalon eh. Isa pa. Sarah. Sarah, Sarah. Oh. Good girl. Galing ni Sarah, girl. Ni Sarang He. Yung Sarah. Ayun pa daw ito. Tatalon pa ulit, oh. Okay na.